Де дика дойла, Ӏаяд, марша вогӀийла. Маршалла хуьлда, Делера массарна. Тахана вай 16-гӀа июнь 2026-гӀа шо ду, 29 сахьт 1 минот. Европера хенца яьлла вайна, 29 сахьт гойту, 1 сахьт ду тӀе, 1 минот, а минот тӀе ду иза. 20 сахьт 1 минот Джохар-гӀалара хенца яьлла вайна. Вай тахана 233-гӀа стрим ю, платформа открытого диалога информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. Вайца Ӏаяд ву Идигов, сопредседатель президиума, декъашхо ву президиум правительства Нохчийн Республики Ичкерия. ТӀаккха вай стрим YouTube канал тӀехь ю и TikTok канал тӀехь ю. Нохчийчохь волчу вуй, Россияхь волчу вуй, шай кхерам долу хӀума лардийлаш, вежарий, йижарий, шай комментарий яздей, шаьш гуш ма даьхка, цхьана агӀо. Дала Ӏалашдойла шу массо а нохчийн къам. Ӏаяд, тӀаккха кхин хӀума дицдалар ас ала. Всё, хьоьга дӀакховдадо хаза. Дицдалар, хьан тӀаьхьа озор ду вай тӀаккха. Да. Да. Ассаламу Ӏалайкум, хьоме махкой, вежарий, йижарий. Тахана лаьтташ долу хьол кхин гена даьккхина хийцам болуш хӀума дац. Оцу тахана G7 олуш йолу цхьа меттиг ю, хӀокхуза Францехь, цига гулбелла бу массо а и хьалха йолу йоккхий ворхӀ пачхьалкх. Цигахь церан основной коьрта церан хӀума хӀун ду аьлча, цара дуьйцуш дара оцу Украинехь лаьтташ болу тӀом цунах лаьцна, цу гонахь олуш ду-кх уьш, къамел дер долуш бу уьш. Уже цига аса веача, цигахь долу хьал муха ду аьлча, цигахь иза границехь, Швейцарин йистехь ду оцу граница тӀехь. Оцу границехь цига Швейцари, Женева олуш гӀала ара а бевлла, разного рода там адам ара а даьлла, гуттар а чӀогӀа реза доцуш, шайн хӀума чу туьйсуш, хьалтуьйсуш, цхьа балла хьийзаш бохкуш бу уьш, кхунна реза боцуш, оцу Трампана. ХӀара хӀун ду аьлча, кхунна дуьйцура аьлла хаьттича, дуьхьал цара Ӏадеш долу къамел хӀун ду. Аса муха лартӀа а вац тахана цхьаъ олу, кхана важа олу, кхунах цхьа а тешам бац, хӀара санна волу президент муха ву, хӀокху дерриг дуьне хьийзош ву аьлла, иштта. ТӀаккха цо и къамел деш, цига цара и зажигательный цхьа хӀуманаш чу а туьйсуш, цӀе а яьккхина, оцу цӀе яьккхинчул тӀаьхьа, хӀокхара юха царна газ а туьйсуш, иштта цхьа хӀума доладелла аьлла, гойтуш ду кхузахь массанхьа. Ну, цхьана агӀор иштта ду, вукху агӀор, хӀинца хӀокхара дуьйцуш дара, муха а далехь а, мича кхача гӀерташ бу, хӀун дан гӀерташ бу Трамп олу ша, массо а хӀума сацадер ду, церан барт бер бу ша, церан тӀом сацор бу олу. ТӀаккха иранца долу гӀуллакх муха ду аьлча, иранца барт бина ша, уже по электронной почте дӀасадахийтина, почта дахийтина, цигахь уже куьйгаш яздина, хӀинца хьан тӀе бахка безаш бу, непосредственно хьан хиъна барт хилла, цигара тӀом сацош бу ша, иза вош и хӀуманаш дуьйцуш бу аша, аьлла гӀерта суна. ТӀаккха кхара сацийча, кхара хӀун а, шайн долчу агӀор хӀокхара дича вайна дикахь ма дара яра. Ну, кхара деш дара, цхьана агӀор дер ца деш, оцу Украине болу тӀом саца ца беш кхара латтош дара. ХӀун ду, муха ду аьлла, кхузахь гулбелла кхера Европейский Союз массо а паччахьаш кхузахь бу тасабелла. ХӀокхара цаьрга цхьацца хӀуманаш дуьйцу, ахар дийча а, ца дийча а, и мишта доьду, муха ду, иза важа дуьйцар, Украина ахча лур долуш бу уьш 90 миллиардов. ХӀинца цунах оха дӀабутт баллехьа, мелла а цунах 2-3 миллиард, я 20 миллиард дан моьтту суна. Оццул лур ду шаьш аьлла, цул тӀаьхьа цхьа ши-кхо бутт баьлча, ткъа важа а дан тӀелур ду шаьш и ахча, Украина тӀейогӀуш Ӏан цу гӀуллакхна массо а мана шаьш кийчам беш ду аьлла. Иштта и къамелаш ду кхузахь лаьтташ долуш. ТӀаккха тӀехула де, иза Аслан ма-аллара, эциг и Лукашенко олуш волу и накъост, цо хьалха шен къамел дешна, оцу Украинин президент волчунна дуьхьал цхьа цатам болу къамел дина, хӀинца цул тӀаьхьа иштта къинтӀера вала шена аьлла, и къамелаш деш. Иза а ву, тӀаккха цо къинтӀера вала алара важа, иштта дац иза, цо деш дара кхечу къамел дан важа да аьлла, и дуьйцуш лаьтташ ду хьал. В общем, хьагача а вара, гӀуллакх, ТӀом саца бегаш бу, сецча и муха соц, хӀун пайда хуьлуш бу вайна цунах, вайн халкъана хӀун пайда хуьлуш бу, муха хила деза аьлла цунах вай. Иштта ойла еш хӀума ду аьлла. Хьадийцара окхара, муха дина оцу Украине цара дӀалаьцна долу, хьалха дӀалаьцна долу церан доза дуй, да, иза царна дуттуш, иштта дан деза аьлла дуьйцуш бу, цхьаъ вуьйжуш, цхьа миллиметр дӀалур гечдеш аьлла, и дуьйцуш бу. Ткъа йом иштта лаьтташ хилча, мича бахьа гӀерташ бу хьайраш, хӀун хӀур дахьа кхунах аьлла сагатдеш, дерриг адамаш ду, кхузахь барш бу, сагатдеш. ХӀунда аьлча тешам бац, я Трампах тешам бац, я окхунах мила вара, я Путинах тешам бац. Кхуза хьа а волий, кхуза Женеве цхьаьна къамел дайта, тӀом сацабайта аьлча, юьхь-дуьхьал ваьлла вогӀур вац аьлла Ӏахена Путин. Хьан вола со волчу Москва хьан а волий, кхуза къамел дер ду аьлла. ТӀаккха иза хир дац, цига муха воьдура, цига гӀур волчух тера вац, кхузахь окхарца барт беш, шайн болх беш бохкуш бу кхерш. И таьӀна хьагучу агӀора, оцу G7, ворхӀ пачхьалкх гула а елла, эггара экономически йоккха йолу пачхьалкхаш гула а елла, цаьрхьанца дуьйцуш ду, хӀума мича тӀе гӀур ду, мича дӀадерзар ду, цунах дар вайна гур ду, хӀинца цхьа де, ши де, кхо де даьллачул тӀаьхьа цхьа кӀира хир ду цига цара къамелаш деш. Цул тӀаьхьа, хӀун до, муха до аьлла, хьагучу ареш массо а уже кӀординчохь тара тӀом бан а кӀордина, цара гӀазкхаша юха чу йиттина, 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 окхара селхана сийсара дуккха меттигаш йохийна цара, юха гуттар чӀогӀа адамаш дайина, хьала бераш, бераш, кхидерш, вуьйшаш дайа дезаш. Хьагойтуш массо а хӀуманаш ду. Иза лелор ду, цкъа мацахь вайна чу етташ цара дагадогӀу шуна, базара, хьала роддом, больница, школа чу етташ цара, массанхьа чу етташ цара лелийна. Цхьа хӀума эхь долуш бац. И цига Ӏаш йолу импери ю, цигара шаьш дӀабахьар кхераш, шаьш дӀабаьхча, шаьш шайн балар тӀе кхочур дойла хууш бу уьш. Политически баларе, физически баларе, и шиъ хила мегаш ду царна. Цундела Путин гонахь болу нах, зай лаьтташ хьал ду кхузахь, Аслан. ТӀаккха оха хаттарш дӀа а далахь, и дийцийта вай, Аслан. Дийцийта. Баркалла, Дела реза хуьлда, вежарий, йижарий, ас дагадоуьйту, юха TikTok чохь, YouTube чохь аша яздина долу хаттар ас дӀадуьйшур ду шуна. Шаьш Нохчийчохь дацахь, Руснехь дацахь, язъеш комментареш шайн долу хаттар Ӏаяриг. Ӏаяр ахь хӀинца, иштта, мила вара, Лукашенкос, вай стрим цӀе ма-хиллара, иштта бехк ма билла аьлла, Зеленскийчуьнга аьлла, иштта элира, хӀунда аьлла цо иза, Аят? Кхеравелла иза, шена цхьа тӀелатам кхоьруш, я ямартло ян гӀерташ, кийчам беш бу уьш, как обычно. Цо алар хӀун ду аьлча, иштта къинтӀера вала алар хӀун ду аьлча, шек ваьлла аса оцу расистан толам боккхур бан аьлла, шеко яра. Цунах кхераваларе, цунах юха озаваларе бен кхин хӀума дац. Нагахь санна Россия тола а толуш гӀуллакх дӀадоьжаларехь, аса а цкъа кхунна кхин а чӀогӀа кхунна гӀо мел дан дуьйцуш, оскорблять дийр долуш. Бал бар цунах, цундела ша хӀинца ах наполовину нана ю, я да ю, я деда ву, украинец ву ша, важа ду кхидерг къамелаш деш. Хилла аса, шена къинтӀера вала ала. И гена даьхкина гоьтту чӀогӀа иштта, халчу вахана къамел деш ца хилла цо, иштта тӀехула даккха, иштта тӀехула иштта къамел дина цо. Шен иштта къинтӀера вала аьлла, муха аьлча ваьлча, ца ваьлча, шек вац ша олуш санна, типа этого, но дуьненна дӀагайта шен иштта аьлла аьлла. ТӀаккха и тӀехула де цу деш долу къамел дерриг дуьненна хаза ма хозий, хезча иштта цхьа воккха политик ву, дуьнен тӀехь долу хӀуманна цунах кхеташ ву аьлла шена и цӀий еш хӀума ду цо лелош дара. И шолгӀа иштта кхераш, Путина толам баккхар боцийла шеко йолчух тера ду цо. Иза ду. Дала мукъ боххар бац. Ая, тӀаккха, хӀинца, хила мегий хӀинца, бехк ма билла аьлла, иза а хьовзийна цо, тӀелата кечлуш. Иза хила мегий? Шаьш тӀелата. Хьал тӀе ма летарий уьш, Яра. Ну, Лукашенко тӀе ма ца леттий царна. Ну, Беларуси гӀолла тӀе ма летар. А? Беларуси гӀолла тӀе ма летар, Ая, 22-й год. Ну, гӀазкхи тӀе летта мега, цига волчу чу бахка мега, но гӀаз шаьш бу ерш, белорусский эскар чу догӀур дан аьлла ца хета цунна, цо цига элира олучу хенахь, аш белгалъяьккхина 20 шо, 300 ю цхьа предприяти ю, шена хууш ду, цигахь чу тохуш ю, кечделла а ду, тӀаккха тхо хьардевлла ма дац, шуна чу а даьхна, шун яхьъян чу а тоьхна тхан хӀаллакдайта. Тхан чу тоьхначул тӀаьхьа тхан кхин меттаотта меттиг ма яц аьлча, гуттар а иштта къамелаш деш вара аса. Хила меттиг ахьа. Но вукхара давай аьлча, дӀа чу тоха, хӀун а дан, я цаьрца довне вала еза цара, я цигара цара дӀавоккхург ву аса. И хьал тӀекхочехь кхидӀа ду. Ну, хӀара дӀаваккха кхидӀа царна Путин оьшуш дац, цу меттехь цхьа цӀехца оттош вара, мила ву ца, хӀун хӀур ду ца. Цундела мела Лукашенко цига вита мега цара, кху совдар ца дуьйцуш алаца. Цига волу чу а ца гӀерташ. Иза иштта мега. Иштта ду, Аслан. Ая, хӀинца оха Европехь, хӀинца гӀо Германига дуьсча, хьо ша вега, хӀинца боккъала тӀаман кечлуш бу хьош. ХӀинца цхьа дуьххьара моттарш лелайой теша олий хетара суна, цхьа иштта цхьа, хӀунда аьлча дуккха цхьацца моттаршех тера хир хуьлу дела. Амма хӀинца гуш ду кхараш, ахча дерг, бохча дерг, ша долу хӀума оцу тӀаман кечлуш бу уьш. ТӀаккха хӀинца оцу Лукашенкос и дина долу къамел, и къинтӀера ваккхар, ваккха хьажар, и бехк ма билла алар Зеленскийчуьнга. Иза хӀинца шина дагахь кхета-кх со, шина тайпана кхета-кх суна иза, дац. Я уьш шаьш тӀелата гӀерташ бу уьш царна, я хӀорш шайна тӀелатан кхоьруш, хӀинца ахьа ма боху, 300, 500 объект а ю шайна тӀетухур ю аьлла, цунах кхерабелла бохуш ду цара иза. ХӀорш тӀелетар бу аьлча тӀаккха а, цхьа даго тӀе ца лоцу, хӀунда аьлча хӀорш чӀогӀа низамца, чӀогӀа цхьа шайн цхьа цивилизаци, культура йолуш нах бу хӀорш, тӀаккха хала хир ду-кх кхарна тӀелата. И гӀазкхий тӀелетаран бац теша боху, иза цунна хоьттура ас. Хьан хир дара аша тӀелатар, церан цхьа а бахьана дац цӀа ларчан. Иштта хьан тӀелеттехьа, гӀазкхий тӀелатар. ХӀокхарна дика, да, хӀокхарна. Иштта цара и ма делахь, иштта дой, оха чу тухур ю аьлла, хӀокхара хьалха дӀа аьлла ма дуй цаьрга. Зеленский цара билгалдаьккхина ма дуй иза. Шу цига вала гӀазкхий чу бохкийта, я шаьш чу догӀа оха, иштта тхуна лелош луш ду аьлла. Цара хӀун дер ду вайна гур ду-кх, хьовсур ду-кх вай. Оха дӀадерси хӀокху хьовсур ду-кх вай. Вайна хӀума дац, дича ца дича, вайна цунах дар хӀун ду аьлча, оцара лелош долу и хӀума дуй, дуьнен тӀе лаьтташ низамца, вай толам баьккхина, цара толам баьккхина, Россия пачхьалкх цигара Ӏедал дуй, харц Ӏедал, оцу Москва чу а деана, цу хенахь харц Ӏедал, цара цу хенахь Совет Союз йохош хенахь харцо йина цара латтийна долу хӀума дуй. ХӀинца чу а баьхкина, юха еррига Совет Союз хилла, дуьне аьлча, хьалха Совет Союз ерриг территори юха меттахӀоттур ю шаьш аьлла. И Ӏалашо йолуш, иштта къамелаш деш еш ма бу уьш. Цундела ду аса аьлла. И Ӏалашо церан хӀун ю аьлча, Ӏалашо ю, нагахь санна цунах дара окхара цхьа бехке бина цкъа вай Нохчийн республика массо а ма бехке еш бара уьш. ТӀаккха Гуржина цхьа дуьйцура цара, хӀинца Украина дӀа бехке йина, массо а ма ерш хӀун а дерг, вайн чу лата гӀерташ бу, вай вӀаший цӀий Ӏанадайта гӀерташ бу. Иза леладо важа, и хӀумаш хьалха дуьйцу а дуьйцуша, шай болу бехк массо а агӀор, цу тӀера шайга бехказа дойла, и хӀума чекхдаккхийташ, иштта лелаш бу цу Москва Ӏаш болу Ӏедалера нах. Иштта ду. Баркалла, Аят. Шавега марша вогӀийла шу, хала Зубайр, Асланбек, Ӏийса, шавега, ва алейкум ассалам, марша вогӀийла шу, вежарий. Оха Зубайрс до хаттар, Аят. Потребуется ли Кадыров новому российскому правительству в случае падения Путина? В случае падения Путина увидим, потребуется он или нет. Но я думаю, что на первом этапе, если полностью переформатировано хуьлий, полностью Ӏедал массо а ма хуьйцуш хуьлий, тӀаккха Путин, то есть этот Кадыров цара цига дӀаваккха хьовсур бу уьш, ала. Шайниг отту. ТӀаккха шайниг оттича цара иза, и Ӏедал цара хуьйцуш хуьлий цигахь, тӀаккха вайна оцу пачхьалкх, вайн территори тӀехь вайн пачхьалкх меттахӀотто хьовса деза. Вайн пачхьалкх меттахӀотто хьовса муха деза аьлча, иштта вай дӀа чу а дахана цига тӀом бина бу-кх цхьацца башхо, чу а бахана тӀом бина массо а хьалоцур ду шаьш аьлла. ТӀаккха цига, даже цигара Ӏедал хийцалой а, цо вайн цхьа бух беза, а бух муха бу аьлча, дуьнен тӀера пачхьалкхаш цара массанхьа ХӀинца тахана селхана цхьацца нахаца къамел деш хенахь, цара хьаоалаш дар ду, бакъ ду, деррига оцу Америке, кхузахь массанхьа вай чӀогӀа цхьа ахкхалуш йолуш санна, вай паччахь хила йоцуш санна, вай лелар, вай хӀун а дуьйцехь, муха а дуьйцехь, масса хенахь и хӀума дуй, шайн коьрта чу а дуьллина, и коьрта чу а латтош, вай цхьа хӀуманна пайдана дац, Ӏедал леладан а пайдана дац, важа дац аьлла. И вайх ойла кхоллаелла окху халкъ дуй, окху халкъаш. И кхолла а кхоьллина, и хӀума латтош ду. Цундела вайн окху арахь долу пачхьалкхаш юй, Россия, Совет Союз хиларш, кхузахь, особенно Европа, цигара признание яйта еза вайн. А цига признание цкъа еш хилча, хӀара вайн Ӏедал кхоллар, иза леладар, иза чекх муха даьккхар, дуьнен долу низамца и берриг бух Ӏамабелла хила беза вай. Вот Украина тӀе муха лецар, вай пачхьалкх кхоьллина ю, незаконно оккупирована ю, иштта геноцид дина аьлла. Иштта цу тайпа вайна пока что и аппарат мокъ яккхалца, вайна и бух беза окху арахь болх байта. Ас хьалха олуш ду, ас окху арахь и болх ца байта гӀерташ, кху арахь баьхкина я хьабахкийтина, вайх балахь, вайх боцуш бара, сан агентура ю вайна дуьхьал болх беш. Кху арахь и болх байта аьлча, и ца бойтуша, вайн цхьа а Ӏедал дац, цхьа а хӀума дац, Ӏедал шаьш ду, Ӏедал вуьйш бу, хӀара ша Ӏедалц, важа а дац, хуьлийла дац, оцу цӀа а бахана цига хӀун яр дийр ду, важа дийр ду, тӀомаца хьалоцу къамелаш дуй, иза чекхдер долуш дац. А хӀинца тем более дер долуш дац, хӀунда дац аьлча, вайн гуш ю хин тӀом муха бу, тохара хилла тӀом ма бац хӀинца. А и дронаш, ракеташ, иш вуьйш чу етташ, кхара латтош, вайн гуш ма ду. Цундела вайна цкъа хьалха, хӀинца вай беш болу, арахь беш болу болх, окхеран вай халкъ дуй, кху арахь болу. Цара бан беш болх, иза бу. Окху арахь деш болу, вай еш йолу конференцеш, вай еш йолу съезди, вай Ӏедало хаьржина долу Ӏедале, кхуза даржахь болуш нах хилар, даржахь болуш, Ӏедале кху арахь хьабаьхкина, хьабахкийтина нах бу. Иша президиум, правительство юкъе бу. Иза хӀун ду аьлча, юха кхето вал со, и хӀун нах бу аьлча. Иша хьала варш бу, йо, шайна санна премьер-министрш, министрш дӀахӀитта а ца, окхара шайна парламент шайна кхуза дӀаоттош. Иша дӀаоттош, окхара лелар дар доцуш, вайн цӀахь, вайн халкъо хаьржина нах бу оцу президиумехь. Шайн даржах, шайн хилла даржа тӀехь. А президиум муххал хьагулвелла, хьала собрание хилча, цигахь хьала президиум беха шулх нах, цхьаъ, шиъ, итт ван, хьо а ала, вукхо ала олуш, и къамел деш, барт тӀехь болх бар. Иза чӀогӀа важно хӀума ду. Вайга долу дарж муха ду аьлча, вайн халкъера дарж ду цунна зӀе йоцуш. ХӀорш цхьа а зӀе йоцуш лелаш нах бу, и дерриг дуьнен тӀе иза гуш ду, хууш ду. Иштта хӀума ду аса ала гӀерта, тӀаккха оха хӀуманна дуьхьал бевлла лелаш болу нах буй, милла а валахь, вай оцу даржана, вай оха арахь хьабахкина болу нах, вай кхуза хьабахкийта аьлла, вай полностью вай парламенто, вай президенташ цара куьйгаш тӀе а яздина, хӀара болх аша бан беза аьлла, иза вайна тӀе а диллина, и дарж аша дӀадахьа деза аьлла, нах бу кху арахь. Иштта болуш царна дуьхьал беш болх, царна дуьхьал и дан а дац, важа дац аьлла, къамел деш лелаш нах бу кху арахь. Шуна гуттар а чӀогӀа дӀа тӀехьаьжча, сибаташ а дика а долуш, хаза а болуш, хьекъал долуш, ден долуш, кӀентий бу аьлла хета, а с другой стороны, дӀахьаьжча цара дуьйцуш дара вай мостагӀчун пайдехь дара. Иза лело мегар дац, дуккхаза аьлла аса, кхечара лело мегар дац, вай оцу бух тӀе дахка деза, вай оцу бух тӀе ца даьхча, оцу бух тӀехь вай ца лаьттача, оха арахь вай признание аьлла, хидар да аьлла, лело мегар дац. Гой шуна, кху арахь долчу хенахь, хьала вон яздина ши цхьаьна корта баьхкина, хьала вукхунна даьхкина, вукхунна даьхкина, важа дина аьлла, масса ара вайн лелош ву провокаци. И провокаци лелош хиларша, милаш хила хьанца гучудаьлла о французашна, и мусульманское движение кхечарна, кхузарчарна, христианаш юкъе питана тесна, эцарна юкъе иза леладе аьлла, и цу юкъе туьйсуш хилла-кх вай. Вай и бери 60-80 шо хаьттачу кӀантей, вожай, со тешна ву, иза оцу бераш дина дац аьлла. Иза доцушехь, иза хӀунда леладо аьлча, гӀазкхаша пайдехь долу хӀума леладо. Цундела оха арахь вай лелош долу хӀума бух тӀе, вайн бух тӀе, дуьнен тӀехь низамца вай кхоьллина паччахь цу тӀехь латта дезаш ду вай, аьлла Аслан. Баркалла, нийса боху, Дела реза хуьлда. Вай дуьйцу дуккха а яра иза, аса дукхаза расследование шина язйина тексташ яра, аша дийца массара а вай хьехадо, вай гӀаскхаш бехдеш, вай специально лелош ду бохуш. ХӀинца доказательстваш йолуш французский Le Monde, израильский, американский журналист расследователь, общий расследование прямо из администрации президента Путина ахча а луш, финансирование еш, жуьгташна нападение еш, бусалбачу нахана нападение еш, иштта и болх беш, питана деш ма бу аша. Ду, ду, ду. Гучудаьлла ду. И хӀума лелош бу, и хӀума лелош хилча вай, оцу хӀуманна вай тӀаьхьакхуьуш хила деза вай, кхеташ хила деза вай. ХӀокхара дуьйцуш кхара шайн дагадина Ӏахо, массо а вай бусурба ду, хьалхаларш вай бусурба бац. И къамел дан мегар дац. Шо масла, говорю, шо хӀинца сан чуьра болу доьзал церан хеннара нах бу, церан жима барш бу, гуттар а хьехалча а бахьана къамелаш деш бу. Вай тӀаккха ас хотту, хьажал оцу ерриг Ӏарбой паччахь, бусурба паччахьаш. Уьш массо а ваьша балкеш белла ма бу. Бер бу. Ваьша шаьш барт боцуш ма бу. Цара дуьйцучун тӀаккха царна вайначул диках, вай дерриг оцу динца долу хӀума массо а ма хаьа, вай цкъа хьалха вай меттаотта ма деза, вай пачхьалкх меттаотта деза, куьг тӀе отта деза. Важа долу хӀума диш дуй, тӀаккха кхин вай пачхьалкх меттаоттина, вай дуьненца тӀеэцна волу низамца вай даха а дехаш, вай халкъана тӀаьхьа тӀебогӀучарна хуур ду вай хӀун дан деза. Иза оьшуш дац, оха чу бахана цига аса хьа а лоцург ю, оха цигара я хӀун яьрдаг, и вайн конституци оьшуш яц, важа оьшуш дац, яра цхьа хӀума дац, тхо ду оцу пачхьалкхан векалш тхо ду аьлла, и къамелаш деш лелаш болу нах буй. Это уровень политической, хӀун оцу наха, общественной организации. Общественная организация, любой территории ша общественная организация кхолла бакъо ю, ша гулбелла цхьана тоба ду, и къамел дича, охара мотт шаьш Ӏедал цӀерах хир бу аьлла. Бац, оцу хӀуманах вай кхеташ хила деза. Иштта ду, Аслан. Да. Кхин дуьйций хаттар дуьйцу? Вай он Гугушвили. Чуьнан Виссарион. Гамарджоба Генацвале аьлла гӀертар со. Приветствую вас, Виссарион. Хорошо. Ая, хӀинца оцу G7 хьан гӀиркха хӀинца йоьчу G7 шу долчу Францехь ю моьтту суна иза. Цигахьа чӀогӀа хаза къамел хилла, чӀогӀа барт хилла, Зеленский, Трампе хӀинца ша болу ницкъ Россияна дуьхьал берзийр бу. Трампо хӀинца Ираница болу тӀом а сацош хӀинца машар хуьлуш бу цигахь аьлла, иштта къамел ду. Иза иштта хир ду аьлла хетий хьуна, Аят? ЧӀогӀа вовшах бетталуш, цхьа даккхий къамелаш деш бу уьш. Ну, хьалха лелинчуьра хьаьжча, цара хӀун дийр ду ца хаьа алар, иза ма хета суна. Цхьа лелош долу хӀумаш дуй. Цара хӀун тахана цхьаъ дуьйцу, кхана важа дуьйцу, кхана аьлча кхидӀа дуьйцу, кхана дӀабоьлху и до, важа до. Америка хьалха кечбелла, Трамп дӀаваккха веза аьлла, чӀогӀа движение цига ю, эйна дуьйцу. Иза ду. ДӀаваккха веза, хӀара вообще чӀогӀа цу меллина долу хӀума, цу нападение яр, кхидар, важа дар аьлла, голосовать дина. Хьало, и галаша, сатоша, йоӀа цӀех голосовать дина. Иза Ӏедална лелаш, иза Америкера цига конгрессаш, вуьйжаш, адамаш иштта ду аьлла, иза а ду дуьйцуш. ТӀаккха цунах хӀинца мича агӀор дерза ду ца хаьа, но цхьаъ ду дика, и американцаш буй, уьш айбала, мелла а я Трамп вуй, шен дашна дахалийта гӀерташ дуй, хьан дачу къамеле дахал нийса яккхал аьлла, цу тӀе вало гӀерташа, адам айдача цу тӀе дена, диках хир дацара хьан иштта, эла юкъа вайн кхеташ. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Оцу G7 вовшах кхеттачу хенахь, цигахь и британский премьер-министр вара, Стармер бохуш волу. Цо элира, Украинано тӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа дукха ницкъ бина гӀаскхашна, чӀогӀа эшеш бу, гӀаскхий юхатухуш бу, гӀаскхаша реально паника ю, боккъала хӀинца цаьрга даиман хьош ву со, даиманна а сагатдеш бу-кх уьш, хьалха санна дестан къамел, Иранехь тӀом болуш, прям хийцаделира церан къамел ган а гуш. ХӀинца иза дӀадаьлла доладелча, и цхьа тӀаьххьара цхьа сатийсам хила хир бу церан цигара цу Иранера, цунах кхин хӀума ца хуьлуш хилча, чӀогӀа сагатдеш болуш. ТӀаккха Украинано Россия охьа оцуш ю боху кхин а гена, Дала мегаш ду боху, и вукху бензинца дерг а, нефтца дерг а яккхий иза а хьадира, вуллуш хенахь иза а яккхий проблемаш ю, очередь шу хьагойтуш массанхьа, и бензинана мелла къуьйла ю, маха а хьалабаьккхича а даже ца карадо бохуш. Цунах хӀун аьлла хета хьуна, Украина кхин а чӀагӀлур ю, кхин а дӀа чугӀур ю аьлла хета хьуна, эскалация? Ну, цунах дара, в общем, вайша мо хьехош ду иза, цунах дара хӀинца тахана цара хьааьлла ду-кх. Оцу Крыме долу хьал муха ду аьлча, цигахь цара тӀехьош долу бензин, нефть, кхин хӀума дуй, кхин тӀехьур доцуш тахана полностью блокировать дина шаьш. Массо тӀайнаш, иштта яхка а яхийтина, полностью блокировали, хӀунда аьлча украинцы, это, Крым аьлла, и къамел деш бу уьш бан. ТӀаккха цунах и чӀагӀбала гӀерташ, чӀагӀлуш шайн, цара хьалучу герзана ахчанах шайн герз хилар, иза алсамма дика а дан гӀерташ боккхуш украинцаш бу. Тохара санна иштта массара деха куьг дӀадахийтина ахча деш хилар дан лелаш бацахь, всё равно окхарна нагахь санна Украина вайца ца хуьлахь, иза Европейский Союзе вайца юкъе ца эцахь, вайн положение вайн вохур ю, иза наш опорный пункт хуьлу Украина тӀеэца еза аьлла, иза а ду дуьйцуш Европейский Союзе. Одновременно цунца тӀеэца еза аьлла дуьйцуша, иза а ду миллиора, Молдавия ю уьш тӀеэца, цхьанна тӀеэца гӀерташ, и сацам тӀеэца гӀерташ бу уьш. ТӀаккха иза тӀеэцча хенахь украинцы вайн йолу юкъаметтиг юй, вай дӀанисйина, дӀадахча кхечу пачхьалкхашка, и гӀуллакх дуй, Европейский Союз, вайн и сацам цаьрга байта, цаьрца болх бан, вайн аьтту болуш хӀума хир дара аса, иза тахана тӀом лаьттачу хенахь хала ду, иза мел муха а далахь, амма иштта ду-кх. Баркалла, Ӏаьда. Эца селхана суна мела цхьа коьртана дика воцуш хийтара, суна Семён Скрипецкий бохуш волу, кхин цӀе ю цуьнан шен, цхьа псевдоним ю, цхьа художник ву бохуш волу, Польшехь цхьа накъост вийна. ТӀаккха цунна герз тоьхнаша хьабаьхкинаша, белорусский машина хьабаьхкина уьш, юха хӀинца хьалийцина, цхьацца берш хьалийцина, я подозреваемый, я гӀо деш хилларш лийцина бохуш, иштта къамел до цара. Непосредственно стрелок и хьа ца лаьцна боху пока. Дуьххьара хӀинца Россино дина, Путинна лийна бохуш, иштта хӀума дуьйцура. Бакъдерг дийцича, оцу накъосто картинаш Кадыровах лаьцна, чӀогӀа ирча, цхьа оьзда йоцуш хӀумаш лелайора цо. Но Путинна лелайора цо, я Кадыров лелайора. Но дуьххьара Путин вара вуьйцуш хилларг. ХӀинца вай шина стрим йолаелла, оцу Deutsche Welle хьош хенна на русском языке бохуш. Цхьа канал. Цо цу тӀехь элира, и почему здесь есть чеченский след аьлла. ТӀаккха хӀинца кхин хьалаьцна, кхин цхьа след яц, ну, цхьаъ долчух тера ду цигахь. ХӀун аьлла хета хьуна, Кадыровиг саг вий а вуьйтий? Суна цунах хӀун хета, если они говорят в Европе, здесь есть чеченский след, это точно кремлевский след. И аьлла хета суна. 100%. Вот и всё. Да, да. Если они так говорят, этот их, как говорится, уже давно опробованная, это такая, значит, кличка, которую они постоянно вешают на чеченцев. Чеченцы не взрывали никакие ни дома, не взрывали никакие другие места. Чеченки только хотели, чтобы установить мирные отношения и разойтись с Россией мирным способом. А им это не нужно было. Они хотели захватить территорию Чеченской Республики Ичкерия, выслать всех чеченцев, убить их. И планаш ма яра церан, гӀазкхи маттахь аьлча, иштта хӀума дара. А кхузахь цара дуьйцу, хӀинца цара хьала лелийна хӀума дуй кху Франце гучудаьлларш санна, хӀинца циголла муха нохчашна хьан коча а дахийтина, кху ара нахана и хӀума дийцийта гӀерташ бу уьш. Кхузахь хӀинца ас ма аллара, кхузахь вай латтош долу хӀума дуй, масса агӀор, вайн Ӏедалца бух тӀе вай латта ца лаьтташ, вайна зуламе хир долу хӀума дуй. Оцу хӀуманна тӀехьа вай совца ца совцехьа, вайна хала хир ду ала гӀерта со, вайн гӀуллакх тӀаьхьа тӀебогӀучу кегий нахана, берашна, берийн берашна церан аьтту хуьлийта. ТӀаккха хӀинца я хьалабоккхий хила болу вай я нах буй каттар, я ас буьйцуш барш хӀинца вайн доьзалий, доьзалш, кхибарш. Окхарна гӀуллакхаш, аш кхета а кхетта, оцу хӀума тӀехь аш ца уттехьа, хана, кхарна чӀогӀа бале довр дар до яр хӀума ала гӀерта со. Иштта масса а агӀор вайна дийца гӀерта. Америке хӀун яа дерг, цхьаъ дина хӀун яа дерг, Жохар хӀун яа цо дина аьлла. Иза цо дина доццушехь, цунна коча дахийтина ду аьлла, теш ву со. Вай массо а цунах теш ду. Цунна хӀун гӀуллакх ду цига а вахана, и взрывать дан нохчийн кӀант вуй. А специально гӀазкхаша лелош хӀума ду, и провокацеш лелош ду, массо а дуьнен тӀехь вай бехке ду аьлла. А вай бехке хилча, вай санна кхинаш, тӀаккха хин цхьа кхара дуьйцуш дара хӀун ду? ХӀорш массо а, Европа, кхераш, Америка вайна дуьхьал ю, аша вай дайа гӀерташ бу аьлла, шаьш лелинчу шайгара даьлла зулам дуй, кхечу нахана, кхечу пачхьалкхашка дӀагӀайта гӀерташ бу. И хӀума ду, кхин хӀума дац, Аслан. Баркалла, Дела реза хуьлда. Вежарий, йижарий, аша вопрос, хаттар иштта язде, ас дӀадуьйшур ду шуна шайн дала хаттар. ТӀаккха хӀинца, Аят, хӀара тӀом, Украинехь болу тӀом, укх шарахь дӀабоьрзур болуш цхьа симптом гой хьуна, укх шарахь хӀинца гӀазкхий оьшур болуш? Суна симптом гойла ма дац, сан лаам бу сан. Симптом, хӀинца симптом ду-кх вайша ма дийцинарг дуй. Тахана кхана цхьаъ дуьйцу цига хьавеана Трампа, дӀавахча кхиниг дуьйцур ду. Ана Трампа Зеленскийца къамел дина, цул тӀаьхьа окхунца, Путинца телефон тӀе цуьнца къамел дина. Это преступник ву, настоящий преступник. Цуьнца къамелаш деш, кхидӀа деш, иштта хӀун лела, хӀун ду цара лелош дерг аьлла, цецбовла ма ду иза, дуй? Ну да. А на самом деле цара массара лелош дерг хӀун ду аьлча, шай оцу хӀуманна тӀехь цхьана хӀуманах кхерам бу церан лаьтта, шайгара цхьа хӀума а даьлла, гӀуллакх дуй, талха а телхина, шаьш дӀабахар кхераш ду цхьана агӀор. ТӀаккха шаьш дӀабаханчул тӀаьхьа, шайна тӀаьхьа е, зӀайна тӀаьхьа а еана, шайна цунах зулам хилар кхераш бу, доьзална, кхечанхьа, шаьш президенташ, Ӏедал хилча, цхьа хӀума ладан дезаш ма буй уьш. ТӀаккха хӀинца окхара латтош дара, иш мича баха гӀерта, иштта дара, хӀун дуьйцу окхара аьлча. Вот европейский лидерш бу, хӀокхара дуьйцуш определённо къамел ду уже, кхеран дара муха ду аьлча, Украина вай дӀалой, Россияна дӀалой вай Украина. ДӀадалар ву-кх, вайна чу бохур бу аьлла, и ойла йо кхеран. Оцу хӀуманна тӀехь шеко а йоцуш. Иза гой хьуна цара, окхахь милар Марк Фейгин вуй, Эстонехь хуьлу-кх, селхана дан цхьа деношка волавелла цигахь, лелаш вогӀу цигахь, эстонцаш дуьйцуш. Эстонцаш аш шу дуза ров яккха, керт е, ров е, кхидӀа де, всё равно иза оьшуш дац, муха а далехь шун накъост дан оха, оцу украинцаша бохкуьйтур бу олуш. Оха шун накъост дан, оха украинцаш хьа а баьхкина, кхузарчу шайна дуьхьал латуьйтур бу шуна уьш олий, къамелаш деш. Цунна реза боцуш къамелаш деш бара украинцаш, цхьа корреспонденташ чӀогӀа. ХӀунда и хӀун гӀуллакх ду и дийцар, мила ву, мила ву тхо, оха дохкуьйтур дан, шу милаш ду олу хоттуш цара. Кто вы такие, кто вам сказать, что такое, и къамел деш. Иза а дара, иштта и хӀума лелош, арабевллерш нах бу кхузахь. Баркалла, баркалла. Зубайрас хьалха яздина долу хаттар нохчийн маттахь дара. Ас гӀазкхийн маттахь дийша иза, хӀунда аьлча оха шай автоматически перевод йо. Чохь, YouTube чохь. Цундела хӀинца гӀазкхийн маттахь яздина, кхо Зубайр, ас а гӀазкхийн маттахь иза дӀадуьйшу. Если Путина не станет сегодня, война закончится завтра, может ли Аят согласиться с таким мнением? Ну как? Если Путин тахана ца хилахь, кхана тӀом дӀабер бу аьлча, тийша йо? Ну, это вопрос такой. Ну, конечно, не то, что согласиться. Я согласен с остановкой в любой момент войны, я согласен. Но после этого должны быть переговоры, разговоры должны быть в соответствии, скажем, теми правилами международными, которые есть. Переговоры должны быть. Вот эти переговоры должны состояться, и это должно быть приведено, как говорится, статус-кво. Территории они должны освободить все, которые захватила Россия прежде. ХӀинца кхуза арабевлла лелаш ма бу вот эти Кара-Мурза, кхиберш, вуьйш, шаьш партия, Свободная Россия партия кхуллуш ю шаьш, сейчас мы это сделаем, то сделаем, лелаш аш ма бу, я Совет Европы чу бу. Да, охар дуьйцуш дара, хорошо, такие же они путинцы, как те же имперцы ма буй уьш. А мне кажется, цигара оцу Россия долу хӀума дуй, муха цигара цхьа кхечу агӀор политика йолуш переформатировать йина, и положение цара оттадо цхьана агӀор дӀанийсдан, иштта са гӀуттехьа, цаьргара хӀун а дер ду, цундела вайн паччахь паргӀат яккха еза вай. Вай мохк паргӀат баккха беза вай. ХӀунда аьлча вай цаьрца барт бина, царна юкъе дахана а дац 92-м году. Церан федеративный договор подписать дина а дац, вайн территори цаьрга дӀалаьцна ю. Вайн пачхьалкх ю, вайн Ӏедал дара, вайн конституци, орган местного самоуправления, массо а дуьнен тӀера любой пачхьалкх санна, массо а ма дина, Ӏа хӀоттина, вайн пачхьалкх яра. ТӀаккха цу тӀе гӀерта деза и метта отточа. ХӀокхара дуьйцуш дара дуй, хьало шайн Россия юкъе барш буй, цара деш дара дуй. Цара шайга дайта нагахь санна цара иза нормально пачхьалкх цунах хуьлахь, тӀаккха хьовсур ду вай, хӀун ду, хьовсур ду вай. Иштта аьлла хета суна. Аят, хӀинца и шорта гулдина эскар ду-кх вайн Нохчийчуьра гӀаскхаш. ТӀаккха уьш ницкъ тӀаме бохуьйтуш а бу, царна чу кхуьйсуш бу, дуккха а яккхий потеряш хилла Нохчийчуьра дӀабигна, нах байина. ТӀаккха хӀинца и нах муха делахь а, гӀаскхашна новкъа бу уьш. Хьал цхьа нохчий байина, цхьа буьйхамаш гӀаскхашна еза, тӀаьхьахӀиттина болу, цигахь эзаршкахь болу простой нохчий, кӀентий, уьш гӀаскхашна мел чӀогӀа шайн форма юьйгӀина балахь, шайна тӀехӀиттина тӀом беш уьш балахь, царех кхийра а кхоьру уьш, уьш царна беза а ца беза. Цу нахана, хьал вай тӀом болуш хенахь, ша верг тӀам тӀе а вахийтина, тӀаккха нах депортировать бина, Второй мировой, дуьненан юкъара шолгӀа тӀом болуш хенахь. Дукха болу нохчий, мясной хӀинца гуш ю-кх вайн, мясной штурмаш чу а хоьхкуш байийтина, цигахь бунт ца гӀаттийта, шайн нах дӀабигна аьлла хиъначул тӀаьхьа цара цхьа дан кхоьруш, и далли а даже цхьа чу а хоьхкуш хӀаллакбина. Оцу нахана кхерам буй теша, Аят, хӀун аьлла хета оцу, именно оцу Украине дӀабигна болу средний, нижний состав юй церан? Кхерам в любом случае ма буй цара, даже тӀом ца хилча ма буй цара кхерам. По национальному, по расовому признаку, гой цара, массо а цига хьалха ма дӀа ма ваьлла, цара лелош дара вайн гуш ма дуй. Иза система Ӏедал цига хийца ца ло. Цигара система власти олу цунах. Не вот эта вот незаконная система. Даже ша кхуллучу хенахь и пачхьалкх юй, бух боцуш шайн халкъе хаьттина йоцуш кхоьллина ма ю церан и пачхьалкх. Российская Федерация, Россия. 92-м году, 31 марта. Цул тӀаьхьа юха переворот йина, цигахь юха незаконный конституция эцна цара, цул тӀаьхьа кхидӀа важа дан цара мел лелийна массо а преступный хӀума ду. ТӀаккха цаьрга нефть, газ, атомное оружие аьлла, цундела иштта уьйзалуш цара са бохкуш бу нах, амма хӀинца шул тӀаьхьа цо лелош дара, цара лелош дара, уьш кӀординчух тера ду оккхара массарна а, кхерам цигара хьабохуш болу дена. Иштта царна дуьхьала шайн долчу агӀора дуьхьал гӀерташ бу хӀорш, хьагучу агӀор. Кхерам хӀур ма буй, массанхьа ма буй кхерам гӀерташ. Бу тӀамехь кхерам бу, аса уьш, хӀинца вайн къоман уьш цӀа баккхийта кхераме ма буй царна гӀаскхашна. Шайн гӀаскхий кхераме бу, хӀу уьш а бу, и бохург дара сан, вуьштам тӀам тӀехь кхерам. Кхета дуьйцу, просто ала ца хеташ вара со. А, окей, ма ала. Цигара, ма алес, а? Ца ло, ма ала. Цигара хьабош болу, цхьаьна болу хьабош болу кӀентий буй цигара. Цигара хьабо, цу агӀора, хӀинца кхузахьа харнаш дӀагал бохуьйтур бу олий, и хӀума дага юхаяхьа аьлла, иштта хӀума дийцинера суна, кхетий цара? Иштта буй? ДӀадекхаш, дӀадекхаш, динчонна, кхечонна иза хила мега. Ну, иза хабар хила мега, иштта хӀуманаш лууш да. Бу да. Баркалла, баркалла, Дела реза хуьлда. А хӀинца оцу вай Кавказехь, Аят, долу хьолах лаьцна хьаьжча, хӀун аьлла дийцам дуьйцу вай, кхин вайн цхьа кхин информаци кӀезиг ю цигара, хӀунда аьлча кхин хийцам болуш хӀума дац, дерриг а ца хоуьйтуш хӀума ду. Оцу Кавказехь муха хийцамаш хир бу, Аят? Ну, цигахь хийцамаш хӀун бу аьлла вай шайхалла вайшинга дарехь массо вай дешна агӀор ХӀокхара хӀинца доцчу хӀума хьаьжна, цигара, Да, ког баккха аьтту хур болчу агӀора, и гӀуллакх дӀадахьа вайн аьтту хур болчу агӀора, дӀанислойхьа, вай бух тӀе гӀертар ду ала гӀерта со. Вай бух тӀе гӀерта, вай лаха деза, вайн аьтту мича бу, лаха деза, аьтту мича бу, хӀунда муха ду, Ӏамадала деза, кхета деза, политика йовза еза, тӀаккха вай нахана, кху арахь болчарна, кхечарна, вай накъостий баьлча, кхечу къоман нахана долуш дан дӀадийца деза. ТӀаккха кхузахь арахь лелаш болу цхьацца пачхьалкхаш ю, аьлча, автономиш ю, Россия ю. Церан хьалхабевлла бу аьлла лелаш болу цхьацца нах бу, церан цхьа кхетам кхечу агӀор бу вай санна боцуш. Цара лелаш дара, цаьрца а вай, царна пайдехь хир долуш аьлла къамел а деш, иштта цара хир доцу-м, иштта Ӏеха а деш, хӀан шун пачхьалкх хург ю олуш, и цара лелачу нах гӀуллакх хир дац. И пачхьалкх ям вай санна, цунах, вай санна кхин пачхьалкх санна чекхдолу ма деза. Массо а агӀора иштта харжамаш хила беза, тӀаккха цул тӀаьхьа и харжамаш хилча Ӏедал кхолла деза, и массо а ма чекхдала деза. И дерриг массо а чекхдаьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа ме кхечу пачхьалкхо, шу пачхьалкх ю аьлла, тӀелоцур дац, признать дийр дац, и ца хууш къамелаш цара деш дара. Оха дӀа а вахана, хьала цига мила ву вай, хьалхаваьлла лелаш вара, оцу самозванцы Закаев, цхьа ши шо, кхо шо хьалха дӀа а бахана, мича яцара ца хаа суна. Нет, охьа. Варшавехь дара я цхьанхьа дара иза. Цигахь гулбелла цара куьйгаш яздеш, давайте куьйгаш даьлча Россия дӀасайохорг ю, развалим его. А потом мы вам покажем, как строить государство, лажи лелаш бу. ТӀаккха дича дара, тӀаккха вуьйш бу кхузахь лелаш болу вай, вуьйш бу цхьа деятельш тоже. Национальное освободительное движение олуш ду, национальное освободительное движение. Национальное освободительное движение хӀу шайн пачхьалкх йоцуш болу нех. Я бух боцуш, я пачхьалкх йоцуш. ТӀаккха национальное освободительное движение царна юкъе, вай царна юкъе долуш санна, вай цаьрца долуш санна, иза лелош бу, вай, бу вай цхьацца болу нах. Цхьацца болуш мы возглавим всё национальное освободительное движение всей России, цунна коьрта муьтӀахь ду вай олуш лелаш бу вуьйш. И национальное освободительное движение вайна вообще догӀуш ма дац. Иза ма аьллинехь, вай уже мы, вай йолу пачхьалкх Россина дӀа а елла, цу бухе а дахана вай, иза хила а яц алар ду ас. Вай пачхьалкх хила, вай кхоьллина а ю, вай тӀом бина, толамаш баьхна. Арша вай составе Россию да аьлча, национальное освободительное движение, допустим, как там Бурятия или Коми или Якутия, цара цхьа хӀума пачхьалкх кхолла ма ца кхоьллина. А вай кхолла а кхоьллина, массо чекхдаьхна, и хӀуманах кхеташ бац ала, цунах я вай деятельш буй, окху арахь берш. А и къамелаш духло окхара, цига боьлху, кхуза боьлху. Я ша активно бу ваша, но шайн активно хилча шаьш дийца дезар, хӀун ду хууш хилча дика бара ала цо. Ткъа дӀа аьлча, шаьш дийцар ме кхин тӀе а ца лоцуш, иштта бу уьш. Алам аьлла аса кхечара ма леладе хӀуманаш аьлча, цунах аьлча терго еш бац, хьан метта бохург хир бу-кх уьш маца баьхкина. Амма иштта метта бахкарца вай Ӏер а ца Ӏеш, вуьйш оха гӀуллакхнах кхеташ барш, вай болх бан беза оха арахь. Вай болх бан беза, оцу вайн бух тӀехь латта деза вай, вай халкъо хержина долу, Ӏедал лаьтташ болу, даржехь болу нах буй, кху арахь бен, царна юкъе со а ву цхьаъ. Вай халкъо хержинчу, вай Ӏедалан юкъе цу арахь болх бан беза, кхидӀа деза, и дарж долу нах буй. Цаьрца бен вай кхечу пачхьалкхашка, вай пачхьалкха ю аьлла, признание йойла некъ бац ала гӀерта со. А вай иштта пачхьалкх йолуш ю. Иштта хӀума ду, Аслан. Так, Мовидин, ва алейкум салам. Ӏийсас хоьтту, создан сайт Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия вместо Чечен Пресс. Вместо Чечен Пресс. Значит, у нас сайт был создан давно, Чечен Пресс. У нас были вот у легитимной власти наши, были разные сайты, там два-три сайта было, так? Потом их блокировали, нас блокировать дина мохала, закрыть дина, тӀаьхьачу хенахь уже, да, это, мы создали Chechen Government вай сайт. Да, вот Chechen Government сайт тӀехь вай тӀе эцна, цу хенахь тӀе эцна ду. ХӀокхара 2007 году, хӀокхара лелийна болу, даже в пятом году хила дезаш дара, да, Ну, в 5-м году болийнера цара, хотя цул хьалха лелийнехь, ну, с того момента окху лелар харцонан бух боцу хӀуманаш тӀелелаш, цара тӀе а ийдеш, иза ду, важа ду аьлла дуьнен тӀе окхара дӀадуьйцуш хилча, уьш харц дойла а ховша, мы, значит, на президиуме приняли решение о том, что, гӀазкхийн маттахь аьлча, что отныне государственным сайтом является Президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия. И остальные все эти, Чеченпресс, Кавказ-центр, вуьш, они не играют никакое отношение, не имеют к нашей государственности, потому что они отошли от основ нашего государства и не являются таковыми. Поэтому цундела уьш вай тӀеэца постановлению, иза оха дуьйцуш хир ду-кх ас, опубликовать йинера ас ялан томар, иза тӀаьхьара иштта ду, иштта ду аьлла, чтобы старый тӀеэцна документ дара ас просто хьалаайдина, публиковать йина. Иштта и хӀума ду-кх, Ӏийса. Баркалла, Аяд. ФРГ-хьа керла хьайиллина Центр по противодействию гибридным угрозам аьлла ю. Иза церан болх заниматься пресечением шпионажа, диверсии, дезинформации, распространения оружия массового уничтожения, транснациональных репрессий, государственного терроризма и других форм гибридных угроз аьлла яздина ду. ХӀинца и транснациональные репрессии олуш долу хӀума, Аяд, в отношении мине лелош ду иза, сан гергарчу нахана, кхуза Европе Ӏаш болу, кху Германия, дегӀан махкашка Ӏаш болу. ТӀаккха шуна тӀехь массарна а лелийний хаьа суна, хӀинца уже сайн даица лелош хилча, дальше тидам бу цу хӀуманна дӀа а яздо. Хьо ву-кх тӀаьхьа тӀевеанарг тхуна. Тхуна хьалха лелийна ду шайн масал. Ас сен Да, да. Ас сен ойла хаьа, хӀинца сайн цара, сайн еш йолу и давление цара, и цара гергарчу нахана ийчу хенахь. Ва везан Дела, шуна ма чӀогӀа йина хир ю цара. И уггар а цхьа террорист дуй, нах бойуш, буьйху хӀумаш юй, хӀинца Путин цу хенахь кхеран доттагӀа вара, кхеран дела вара. Цуьнгара нефти, гази хьаьвзаш. И дагадогӀу суна, дац? Мелла а паргӀат волу со. Со хӀун хатта гӀерта, Аяд? ХӀинца и хӀума цара и доладара, ва шайн спецслужбаш яц кхеран. Иза хӀинца и делларан дика хета суна цара и хӀума леладар. Чисто спецслужбе болх бу иза. Иза сен йина хӀара? ХӀун ду, иштта йоккха проблема йолу дела ду иза, я Германия спецслужбаш иштта ледар ю, я ма юй кхеран оккупаци, да, са ситуация кхеран. Маьрша йоцуш мелла а лаьтта. Аса муха даьлча, ледар ю алар дац, цара бан берш ара болх ца бича, царна впрыскивать олуш хилла, впрыскивать ещё. Давай, это важный вопрос, впрыскивает, или там что-то добавляет, или убавляет, и хӀокхаьрга болх байта, а кху арахь лаьтташ долу хьол дуй, он тяжёлый, они видят, что хӀокху гӀазкхий, кхечара шайн мостагӀий буй, чу а баьхкина, тӀетаьӀна болх беш шайн дуьхьал бойла гуш. Цундела они впрыск делают для того, чтобы активизировать эту работу, аьлла хета суна. Только это. Ледар бу аьлла, ледар хила мега, потому что они не замечают, они не замечали многое, правильно? Конечно. Потом они находились постоянно под прессом, под пропагандой российской. Они больше верили пропаганде российской, чем кто-то другой скажет. Допустим, наши утверждения, наши заявления, которые мы делали, там, я это делал и в Совете Европы много раз, очень много раз, и в ООНе, кхечанахь, вукханахь, я помню, я и другие, мы много работали тогда, очень много, болх бар бина. ТӀаккха хӀинца, и тогда они не верили, тогда я вот рассказывал, это было, когда я был вот в Америке, цигахьа мне пришлось там встретиться с целой группой людей, там политики были очень важные. И один из них говорит: «Вот скоро будет Россия демократической, и ваш вопрос решится». Ну, как так вопрос решится? Я рассказывал, да? Как? Нет, вот решится, вы не понимаете. Я говорю, может, и мы не понимаем, но мы знаем, что это не будет при этой власти, она такая же. Не-не-не, мы там, мы не отменяем. А теперь они видят, что она уже угрожает. Наш президент первый говорил, Джохар, если Чечня является внутренним делом России, завтра вы будете внутренним делом России. Тахана хьадиккхача, забыл. Бакъ ду-кх иза. Вот так вот, вот так вот, да. Иштта хӀума ду. Поэтому здесь ситуация может меняться каждый час. Аьлча санна, сейчас каждый час санна ду. Сегодня одно, второе, третье, им шел. К сожалению, вот так вот. Ӏийсас хоьтту, оха министр яздина, Ӏийса, цуьнан фамилия. Темишев Муса бохуш ву-кх, Удугове, я ваша вала, шича вала, я цуьнан цхьаъ ву-кх иза. Иза гӀаскхашка кхайкхам бина цо вийши видеообращени тӀехь. Цигахь гӀаскхашна дуй бууш чӀагӀо йина боху Ӏийсас цо, шена чӀогӀа беза а беза гӀаскхе, шен нохчашна тӀехь иза йидина дела безий теша цунна уьш аьлла хоьтту Ӏийсас. Ӏийса, Темишев Муса, иза хьалха дуьйна, оцу вай Ӏедал доккхуш хенахь, цу хенахь цу юкъа лелла стаг ву иза. Иза муха ву аьлча, хӀуманах дика кхеташ ву иза, но шен кхетам тайп-тайпана бу цо. Тахана иза дуьйцу, кхана важа дуьйцу, кхана хӀара дуьйцу, цкъа жахьарна луьйса, тӀаккха вукхунна луьйса, цкъа суна дика дар олу цо, тӀаккха суна вон дар олу цо. Цхьа иштта ву, типа Трампа стаг ву-кх иза. Цо дуьйцург тахана кхана даккха. Цо хӀинца гӀаскхаш даже иза аьллехь, серьёзно аьлла ца хета суна. Иштта ду-кх суна. Ну, иза алар вайна гӀо ду, с одной стороны, ца кхетачарна. И Муса муха ву ца хьочарна. А вайн вукхунна чӀогӀа арайоьлла лелла вара иза, лелаш, цхьа цунна лела дӀасаьнна дерриг дуьйцур дац, цо шен дика дуьйцу. ТӀаккха юха президентан Дудаевна луьй, вукхарна луьй, Яндарбиевна луьй, кхечарна, вукхарна, кху арабаьллачарна, хӀинца цхьацца болчаьрца, цкъа цаьрца барт воьдий, тӀаккха вукхарца барт воьдий, тӀаккха ша барт ваханчаьрца царна дуьхьал важа дуьйцуш шай, ахьа хьан мел эцаш, массо а доттагӀа ву цо хьан мел эцаш, юха, значит, юха царна луьйш хуьлу иза. ХӀинца гӀаскхашна мелла, гӀаскхаш олуш ду-кх, леща бросать, кидать, леща. Ду-кх, иштта царна хезна долуш ала гӀерташ, иштта Ӏехо гӀерташ хир бу-кх иза. Цунах хир дац царна, цунна Ӏехалур бац уьш. Иза вайна хууш ду массарна. Аяд, вай цхьа 10 минот дисина, укхаза Рамз Вайб бохуш вара, запрос йоьхуш, ша вистхилийта кху чу валийта гӀерташ. Рамз, хьо нохчийн маттахь йогӀу, хьо нохчи волчух тера ду, нохчийн маттахь стримехь. Дийциташ, гӀазкхийн маттахь дийцича дика ду. Кхечарна. Хьайн луучу, да, тӀаккха хьайн луучу маттахь дуьйцура, ас дош принять воккху. Так, хӀинца хьо вистхила йиш йолуш ву-кх, Рамзан, Рамз. Аслан, суьйре дика шу, хӀоцунах, ассаламу алайкум. Алайкум салам. Ва алайкум салам. Дера, цхьа хӀоцунах, цхьа положение яра сан, кху чохь нах болуш дийцам, цхьа дика ца хета суна. Номер елча, цхьа ши-кхо минот хилча, цхьа вистхир вара со, Аслан. Хьалха чу волура со, вистхилар, язъеш хуьлура со кху чохь, хӀунда ца вохур бу, дуккха ма хуьлий вара. Хьалха чу волуш вистхуьлуш вара со, кху Франция Ӏаш ву со, Аслан. Хьалха дистам хилар вай ас. Дицдала со дуккха ма буй, телефон яц. Цхьа положение яра сан, Аслан, телефон тухур яра сан, ши-кхо дош хоттар дара соьга иштта, вариант йолуш йоцуш, цхьа хӀума. Ас, Рамзан, мегар ду, ас язйира моьтту суна цу чохь, суна гира моьтту суна, хьо вара моьттура цхьа, суна цу чохь. Маситтаза, цхьа ах шо хьалха даже иштта чу волура со, вистхилар, суьйре дика, салам лой, цхьа надувар, тӀаккха дуккха хӀуманна тӀаьхьа кхийра со, Аслан, бакъдерг дийцича дуй, ас бохург ма, хьажалахь, ахь со тӀаьхьа кхийра вара хӀун дара алий ас хьоьга, со нохчи ву со дуй, Дала мукъ лахь. Со тӀаьхьа кхийра вара хӀун дара, суна моьттура, ша волу еврей гӀо ву, боьха а ву. Ахь со тӀаьхьа кхийра, что еврей ша берш боьха бац, шу телевизор чохь дуьйцуш дерг просто транслировать деш ду шу, ма леладе хӀара, ма де аьлла, аш со кхетира, ахь со дац, оцунна ма чӀогӀа кхийтира, ахь дуккха хӀуманна тӀаьхьа кхийра со, хьоьга ладугӀуш ву со. Я считаю тебя умным человеком, я не говорю из-за того, что ты здесь сейчас, да, я не из-за этого говорю. Вот реально, от души я говорю, я не лицемер, это не интересно. Рамзан. Мегар ду, ас суна хӀинца язйина сан WhatsApp тӀе, хьан номер яра яцара. Со цхьаннена отвечать деш вацара, хӀо дийношка, дуккхане ас аьлла. Мегар ду, ас дийр ду хьуна, жоп лур ду хьуна, мегар дуй? Кхин хӀума дуй, а хатта Ӏаядиг? Ахьа, со Ахьяд мила ву ца хаьа? Ахьяд вай президиум правительства, вай стрим юьйцуш YouTube чохь, гуш вац иза просто. Делахь, суна хӀун волчу наха бакъдерг дийцича, со кхуза Францехь ву, со соьга сайга далуш долу накъосталла дийр ду аш, со эшахь накъосталла шу цхьа шеко яц, да, ма. Нийса долу хӀуманна тӀехь со, нийса долу хӀуманна тӀехь, Дала мукъалахь со шуьца вон даьлча, Делан дуьхьа лелаш ду шу, дац, а Делан дуьхьа шу лелаш хилча, суна кху дуьнен тӀехь валар а, сайн вахар а Делан дуьхьа хуьлийла лаьа. Со нохчи ву, тӀаккха сайн нохчийн къоман сагатдош ву. Ткъа шуна шу соьл даккхий ду, шу хьекъал алсам ду, сан 30 шо бен дац. Кхуза Франце вахархо ву со, доьзалца а ву со, дуй, семейный а ву со тӀаккха. Аша бохург дийр ду шуна, аша аьлларг дийр ду, цхьа шеко яц, хӀара дан вай дан деза, хӀара арадовла деза, хӀокху хӀара дан деза аьлла, цхьа накъосталла оьшу аьлча, тӀе а вогӀу, Дала мукъалахь, сайн дузучунна шун накъосталла ву, аша беш болу некъ суна нийса бу аьлла хеташ а ву, Делан дуьхьа шу лелаш ду аьлла хеташ а ву, тӀаккха, если ща на русском надо или на чеченском, я не знаю, ца уьш, ца уьш, Дела реза хуьлда, Рамзан, тхо кхузара стрим Ӏаяд тахана вай, президиум правительстве стрим ю вай цу тӀе. Вай шимма къамел дийр ду вай шимма, Дела реза хуьлда. Да, беркате йойла. Дика, цхьа хӀума хатта мегар дара аса. Ӏаядига тӀаккха. Хатта. Ӏаяд, вай тӀаккха, вай шадерг законный дӀа а нисделла, суна новкъа дерг хӀун ду, со кхузахь Францехь, со балха ван гӀерташ, кхечахь ван гӀерташ, аса сайн паспорт дӀагенчу тӀехь гӀуьс олуш йолу дац, ма но гӀуьс боху, ма чечени боху дац, суна чӀогӀа новкъа ду сайн гӀуьс алар, и сайн паспорт дезара суна дуй, сайн законна дерг. Хир дуй те вай, цхьа аьтту хир буй вай суна? Вай законный паспорт дуьнен тӀе оборот дахана дац. Раз. Во-вторых, вай признание йинчул тӀаьхьа бен, вай дуьнен тӀе пачхьалкх признать йина, вай ООН юкъа доьлчу хенахь бен, вай, дӀавеларца. ХӀа, ца ваьлла, ца. Цул тӀаьхьа бен дойла яц, вай окхара ара а даьхна, мокха правительство ю аьлла, лелош дара паспорташ, вайн паспорташ дац. Цу тӀехь лаьтташ йолу герб вайн яц. Окхара там экономических процессах шаьш цхьаъ леладо аьлла, хӀуманаш леладо окхара. ДӀа мел лелаш долу массо а нахана, кху арахь болчарна гуш ду, и паспорт эцна окхара лелош дерш дуй. Кхечу агӀор ду вайн и паспорт, цу тӀехь лаьтташ дара. То в конце этого паспорта даже написано, что он негодный аьлла. Там для переезда пользы негодный аьлла ду. А вайн пачхьалкх кхолла метта оттийна, вайн паспорташ кечдина дара цу хенахь, цӀахь долчу хенахь, уже хьан юкъе дала ду аьлла кечдина дара. Амма иштта юкъе дала дар ца хилар, вайн тӀом болабелла, оцу тӀемано сацдина лаьтташ ду, вайн паргӀат, мохк паргӀат баьккхина юхадаханчул тӀаьхьа, цигахь и массо а юха хьан метта оттадина, вайн паспорташ дерриг дуьнен тӀе лелар ду Дала мукъалахь. Иштта. Пачхьалкх вай хиллалц, вай паспорташ сувенираш бен хир яц, пачхьалкх вай хиллачул тӀаьхьа бен паспорташ дӀахӀиттор дац. Сувенир а мегаш яра суна, хилча дац. У меня ещё один вопрос, если можно, Аслан, я задам. Я вот слышал, что Украина нас признала, то есть, если Украина признала, то это советник, ну, не советник, а она входит в Европу, уже это незаконно считается пока, да, у нас? Ну, она признала нас, нет, она признала, что наша страна незаконно оккупирована и что совершён геноцид чеченского народа. Украина обратилась ко всем государствам мира, ООН, кхечанхьа, вукханхьа, охера вопрос рассмотреть де, охера вопросе хьажа. Хетио? А этот вопрос непростой. Там иштта лаьтташ хьал ду, цу тӀехь болх бу, беш масса агӀор беш болх бу. И тӀом цига боьдуш лаьтташ хенахь, и цхьана агӀор дерзо аьтту боцуш лаьтташ ду вай хӀума ала гӀерта суна. Иштта кхечу пачхьалкхашка, кхечахь арахь шуьй, цига вайн признание йинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа вайн аьтту алсам хир бу ала гӀерта суна. Иштта хӀума ду. Баркалла, баркалла, Дела реза хуьлда. Зубайрас до хаттар хӀинца, оха МГЭ Ювентусе боху шиъ ву кху чу вала гӀерташ. Ас шу шиннина дош ло шуна, то цкъа оха Зубайрас бохучун жоп деллачул тӀаьхьа лур ду шуна, ас шу принять шуна шу мегар дуй. Зубайрас боху, и самозванчаш бац, царах лаьцна дуьйцу хоьтту хир ду кхо. Эти деятели знают прекрасно, что делают. У них задание, которое не обсуждается. Вы серьёзно допускаете, что они образумятся? Я допускаю, что образумятся только те люди, которые обмануты ими, обмануты ими. А те, кто фактически многие годы шайга дӀадуьйцуш ла а ца догӀуш, и болх беш лелаш барш буй, а мы этих людей же знаем, они должны свои ошибки признать и сказать, что мы ошибались, развернуться. И это им было предложено много раз. Они пытаются свою им дӀахьош, и это в пользу России, аьлла цо мостагӀчун. Цундела у меня надежда нет на то, что они образумятся. А если мы, допустим, как многие наши цхьацца болу накъост буй, барт ца хуьлу, барт ца хуьлу, бац шу барт аьлла. Хорошо, давайте тхо барт лууш ду, мы перейдём на их сторону, допустим. Тогда мы станем все сторонники Кремля. И уьш къамел дуй вай дуьйцуш дерг. Хьовсал, уьш цара тӀе мел эцна долу массо а документ дуй. Да. Цара тӀе мел эцна долу массо а документ вай мостагӀчун пайдехь долуш ду-кх. Церан аьтту болчу агӀор ду-кх. Вайгара гӀалаташ дийла, но вайгара гӀалаташ дийлехь, хӀокхара тӀеэцна долу документаш дуй, вайгара аьлча вайн пачхьалкх Ӏедал лаьтта долу цхьацца долу документаш тӀеэцначу хенахь, вай Ӏеха дина, кхидӀа дина. Амма вай тахана долчу хьоле хьажа-хьажна вай положение юй, цу тӀехь, оцу бух тӀехь вай ца лаьттахь, хӀокхара дуьйцуш долу хӀумаш дуй. И вала мила а цераш йохург яц, цхьаъ, шиъ, кхоъ вууш, виъ ву, пхиъ ву къамелаш деш. Цара хьа мел деш долу къамел, цара бух, церан бух мича тӀе боьду. Цара деш долу къамел, на чью мельницу льёт воду олуш цхьа хӀума ду-кх. Мельницу Кремля в пользу къамелаш деш ву-кх. А цаьрца, цаьрга цундела дӀа аьлла дан, дита и хӀуманаш юха долу аьлла. Иза юхабовлуш болуш бац, юхабевлча гучубовлуш, цхьалха бевлларш. А царна тӀаьхьа баьлла лелаш барш, цаьрца вай цхьаьнца дов дац, вай цӀахь болчу вай халкъаца а вай цхьа а дов дац, вай цигахь долу халкъо цара деш ду, цара дан дезаш ду массо а ма цӀахь. Вай кхузахь арахь ду, амма вай церан аьтту бан гӀерташ, бух буй и ларбан гӀерташ дохкуш ду вай. Цига тӀаьхьа болу вай нах буй, кегий нах, боккхий нах, иша оха хӀуманах массо а кхеташ бу. Дала мукъалахь кхеташ бу, вай латтош дерг гуш ду, яра хӀун ду гуш ду. Цундела цигахь, цигара вай халкъо окхара дуьйцуш долу хӀума тӀеэцар ду аьлла а ца хета суна. ХӀунда аьлча окхара дуьйцуш дара, оцу вай мостагӀчун пайда долуш хӀума лело. Цхьацца болу вай кегий нах хьа а лоцуш цара тӀеман букъ дӀа а бугий, цига хӀаллакбеш бу вай. Вай хӀаллакбеш болу и кегий нах, и цунах чӀогӀа дог лаза а лезаш, даг даттал оццул халахеташ ду. Иштта цига бахийтар, иштта цига лелабар, иштта вай хӀаллакдан гӀерташ лелош хӀума ду, кхин хӀума дац. Оцу махкара, вай махкара, эзар-эзар шарахь Ӏийна долу вай махкара ара а даьхна, вай цига дӀадаха гӀерташ, шаьш чу а баьхна, Ӏаха гӀерташ, хӀумаш ду цара лелош дара. ТӀаккха иза мел мехе хӀума ду вай деш дар, мел важный хӀума ду вай дуьйцуш дар. Тахана дуьнен долуш низамца вай кхоьллина пачхьалкх йолушехь, и пачхьалкх яц, и хилла а яц, и бух бац аьлла, оха къамел деш хуьлуш хӀун хуьлу? Цхьаболчара олу, мы сепаратисты были. Вукхара олу, что не надо было, на чёрт нам эта независимость нужна была. Вукхара вуьш дуьйцу, кхин ду, окхара дуьйцуш дар хӀун ду аьлла, цецвалла хӀума ду, совца и ма дийца и хӀуманаш аьлча, тӀаккха кхечу агӀор дерзий хиниг дуьйцу ут, но шайгара даьлла гӀалат, и гӀалат даьллера тхоьга аьлла къера бац, а иштта къера ца хилча, тешам бац. Иштта ма ду. Баркалла, Аят. Вай уже сахьт сов хан ю, Аят, ара шиъ чу витон, севаца. Дика ду, давай. Так, вежарий, цхьа субординаци, порядок еш хӀума дайталаш хӀинца МГ Ювентус. Шу шиъ принять вина шуна. Вайла Ювентус, дӀа ма вийла вай. Так. МГ, хьо вистхуьлий? Аслан, Келдин аккаунт дон иза, вайн пайдехь, вайн оьшуш са гунаш вац хьуна со. Окей. Алла, удиг ву шерин. Ну, вистхуьлуш вац иза. МГ, хьо вистхуьлий, ваца тӀаккха, хьо эр воккхун ас. Так, ара, тӀаккха вист ца хуьлу Ювентус дӀаваьлла. ТӀаккха дӀаерза-кх вай, Аят, кху тӀехь. Дика ду, давай дӀаерзийта, тӀаккха кхолхьа дер ду вай къамел. Рамзан, соьга WhatsApp тӀе язъе тӀаккха. Опа, собар де, ца хууш ваьккхина ас, хьо да, шевел отключить до вай, ца хууш ваьккхина ас. Соьга язъе WhatsApp тӀе, WhatsApp тӀе язъе соьга, мегар дуй? Мегар ду тӀаккха, Аят, кху тӀехь дӀаерза-кх вай шимма тӀаккха. Дика ду, дӀаерзий. Дела реза хуьлда массарна, Аят, Дела реза хуьлда хьуна, Дала тӀаьхье беркате. Амин. Массарна хуьлда Дела реза. Дала аьтто бойла. Амин, амин. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.